Dah ya. Dah ayo buka. Pakai besi itu ya, pakai besi. Emang di rumah isi suruh nyapu. Itu gunting yang itu ya. Biar rapi. Arahin aja Pak. Bukan itunya, salesnya. Bukan salesnya ini, tempatnya. Bukan salesnya ini, apa namanya? Tempatnya di mana? Di mana? Ini di jalan. Saya yang dulu Polytron. Iya biasa Polytron bagus. Saranin Bu. Sayang itu Polytron. Kalau dia murah. Ini nomor 2 aja udah jadi batu. Dari nomor 2-nya Udah jadi batu. Semalam mah. Gunting apa yang? tapi belum coba colokin ya. Colokin itunya. Mesinnya. Yang mana? Ini. Belum lah. Ini nyolokin doang. Puteran itu nyala nggak, aktif nggak? Di situnya videonya.
Yang kayaknya ininya ini deh. Kabelnya kegencet ya? Enggak ya? Enggak aktif. Nyala.